Dan benda tu, benda tu yang akan bagi kesan yang lebih besar kan, selain daripada apa tu pandemik penyakit kita ini eh, kalau kita tengok kan. Dan kalau kita tengok di dalam apa pasaran ekonomi, bila ekonomi terkesan, secara tak langsung apa saja instrumen-instrumen pelaburan semua akan terkesan. Dia secara tak langsung, secara cycle dia memang begitulah.